Seigneur, mon Dieu et Père de miséricorde, en cette nuit qui descend lentement sur les champs et les toits, je viens à toi avec un cœur qui bat dans le silence et la gratitude. Les bruits du jour s'éteignent, les lumières s'évanouissent l'une après l'autre, et le monde semble enfin se retirer dans le repos. Mais avant que mes yeux se ferment, avant que le sommeil ne touche mon front de sa main paisible, je veux te parler, ô mon Père. Je veux demeurer en ta présence. Je veux t'offrir les dernières paroles de ma journée, comme un autel encore allumé au milieu de l'obscurité. Merci, Seigneur, pour le souffle qui habite encore en moi, pour les détails invisibles qui ont soutenu mes pas, pour chaque battement de cœur que je n'ai pas eu à contrôler, pour le ciel au-dessus de ma tête, pour la nourriture sur ma table, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour mes yeux qui ont vu le jour, pour mes bras qui ont bougé, pour mes jambes qui ont porté mon corps. Merci, même pour les douleurs, même pour les combats que je n'ai pas compris, même pour les réponses qui ne sont pas venues et les portes qui ne se sont pas ouvertes, car je sais que tout est entre tes mains, et ce qui me semble être silence aujourd'hui peut devenir salut demain. Ta parole dit que toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment. Romains chapitre 8, verset 28. Et je choisis d'y croire, même lorsque mes sentiments chancellent. Aujourd'hui fut un jour, avec de discrètes victoires et des batailles intérieures, avec des moments de joie sincères et d'autres où j'ai seulement fait semblant, avec des rencontres qui ont réchauffé mon cœur et des pensées qui ont tenté de voler ma paix. Et maintenant, au terme de tout cela, je réalise, même quand je croyais être seul, tu étais là. Même quand je pensais que la journée m'avait vaincu, c'est moi qui suis arrivé jusqu'ici. Et j'y suis arrivé parce que tu m'as soutenu. Seigneur, cette nuit n'est pas simplement une de plus. Elle est un sanctuaire au cœur de ma routine. Elle est une invitation au repos, mais aussi à l'abandon. C'est pourquoi je viens à toi, les mains vides, l'âme exposée, pour t'offrir ce que j'ai, ma fatigue, ma vérité, et un cœur qui, même blessé parfois, sait encore remercier. Je te remets cette journée écoulée, avec ses réussites et ses échecs, ses bénédictions et ses soupirs, avec tout ce qu'elle fut et tout ce que je n'ai pas réussi à être. Tu m'as vu lorsque j'ai pleuré en silence. Tu m'as sondé lorsque j'ai pensé tout abandonner. Tu m'as donné des forces alors que je n'en espérais plus. Et même lorsque je faisais semblant d'aller bien, tu lisais en moi ce que personne ne voyait. Tu es le Dieu qui me comprend avant même que je parle, qui recueille mes larmes et qui saisit les silences les plus lourds de mon cœur. C'est pourquoi cette nuit, je me repose en toi. Je le sais, Seigneur, je n'ai pas été parfait aujourd'hui. Il y a eu des mots que je n'aurais pas dû dire, des pensées qui font rougir ma conscience, des omissions plus lourdes que mes fautes. Mais malgré tout, me voici. Non parce que je le mérite, mais parce que ta grâce m'appelle à venir. Et c'est cette grâce qui me recouvre ce soir, comme un manteau qui protège le fatigué et guérit le repentant. Merci, mon Dieu, de ne pas me traiter selon mes péchés, mais selon ton immense amour. Merci de ne pas abandonner, même lorsque je chancelle. Merci d'insister sur moi, même quand je te relègue au second plan. La nuit m'enseigne que tout a une fin, mais elle me rappelle aussi qu'en toi, toute fin est un commencement. Car ton amour ne s'endort jamais. Ta fidélité ne connaît pas le crépuscule. Tu es le même Dieu du matin, du midi et des ténèbres, et c'est pourquoi je t'adore, non seulement lorsque tout va bien, mais aussi lorsque tout est incertain. Père, en regardant derrière moi, sur cette journée écoulée, je te rends grâce pour chaque instant vécu, même ceux qui m'ont semblé vides, car je sais qu'à chaque battement du temps, ton soin m'a enveloppé. Tu étais dans l'imprévu, dans les retards qui m'ont agacé, dans les personnes croisées sans les avoir prévues, dans les pauses qui ont freiné ma précipitation. Tu étais dans les détails que je ne perçois que maintenant, dans le silence. Et maintenant je comprends, je n'ai jamais été seul. Et si je peux me coucher ce soir dans la paix, c'est parce que tu es mon berger. Si je peux me reposer sans crainte,
c'est parce que ton bâton me réconforte. Si je peux clore ce jour sans culpabilité, c'est parce que le sang de Jésus m'a pardonné. Et si je peux te parler maintenant, en cet instant, c'est parce que le voile a été déchiré et que j'ai libre accès à ton cœur. Alors, mon Dieu, reçois cette prière comme un doux parfum. Elle n'est ni longue ni parfaite, ni pleine de mots savants, mais elle est sincère. C'est un souffle de mon âme vers ton trône. C'est ma façon fragile de te dire « Je sais que tu es avec moi, et cela me suffit ». Tandis que la nuit descend sur toutes et tous, je choisis de m'élever sur la hauteur de ma foi pour te louer. Non pour les bénédictions reçues, mais pour ce que tu es. Non pour ce que tu as fait pour moi, mais pour ce que tu es en moi. Tu es le Dieu qui ne dort pas, qui ne faillit pas, qui ne s'absente jamais. Et cela m'apporte sécurité, paix et soulagement. Merci, Père, pour un jour de plus. Reçois mon âme ce soir comme un enfant fatigué qui rentre chez lui. Apaise mon cœur. Calme mes pensées. Et laisse-moi me reposer sous ton regard. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, maintenant que mon cœur t'a déjà loué avec reconnaissance pour le jour qui s'est écoulé, je ne peux pas me rendre au repos sans d'abord me dépouiller entièrement devant toi. Oui, Père, me dépouiller des apparences, des défenses, des justifications. En cette nuit où tout devient silence autour de moi, je veux aussi faire taire mes excuses, mes masques, mes protections intérieures. Je viens à toi tel que je suis, dépourvu de mérite, mais revêtu d'un besoin profond. J'ai besoin de ton pardon, Seigneur. Plus que d'un nouveau jour, plus que du repos pour mon corps, plus que de solutions à mes problèmes. J'ai besoin de ta miséricorde. Père, j'ai péché, pas forcément par des actes visibles, mais j'ai péché en laissant habiter en moi certaines pensées, par des paroles que je n'ai peut-être pas prononcées, mais que j'ai ruminées en silence. J'ai péché quand j'ai jugé dans le secret, quand j'ai convoité ce qui ne m'appartenait pas, quand je me suis enflé intérieurement, même si mes lèvres sont restées fermées. Toi qui sondes les cœurs, tu sais que je ne suis pas meilleur que ce que je cache. Mais je sais aussi que ta miséricorde ne s'arrête pas à ce qui est visible. Elle pénètre les recoins les plus profonds de l'âme, comme une lumière qui chasse les ténèbres les plus anciennes. Pardonne-moi, Seigneur, pour l'orgueil que je continue à nourrir, pour la vanité que je déguise en confiance en moi, pour la rapidité avec laquelle je juge et la lenteur avec laquelle je pardonne, pour la dureté avec laquelle je traite les autres et pour la facilité avec laquelle je me justifie. Pardonne-moi pour les moments où j'ai eu plus confiance en moi qu'en toi, quand j'ai essayé de contrôler ce que j'aurais dû te remettre, quand j'ai traité ta volonté comme un conseil et non comme un ordre saint. Tu as dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Alors me voici, je confesse non seulement ce que j'ai fait, mais aussi ce que je n'ai pas fait. Les étreintes que je n'ai pas données, les pardons que j'ai retardés, les gestes de bonté que j'ai omis. Combien de fois, Seigneur, ai-je été absent dans l'amour? Combien de fois ai-je croisé quelqu'un de blessé, avec des yeux trop occupés pour le remarquer? Combien de fois ai-je endurci mon cœur face à la douleur d'autrui, avec des raisonnements qui ne servaient qu'à soulager ma culpabilité? Et parfois, le péché n'était pas dans ce que j'ai fait, mais dans ce que j'ai entretenu en secret. Une colère non résolue, un désir contraire à tes principes, une rancune qui me fait revivre les blessures, une tristesse qui se transforme en incrédulité. Oui, mon Dieu, il y a en moi des choses qui ne te plaisent pas, et je ne peux plus ignorer ce qui a besoin d'être guéri. C'est pourquoi, ce soir, je ne veux pas te demander le repos avant d'avoir demandé la purification. Lave-moi, Seigneur, pas seulement à l'extérieur, mais à l'intérieur. Lave mes pensées, lave mes intentions, lave les paroles prononcées dans l'impulsivité, lave les sentiments cachés, les pactes silencieux avec la vanité, avec l'égoïsme, avec l'incrédulité. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, verset 10. Seigneur, mon âme a soif de purification, pas celle que le monde propose avec ses méthodes ou ses thérapies, mais celle qui vient de ton sang, versée par amour, par grâce,
par miséricorde. La croix n'était pas un simple symbole religieux, elle était le prix de ma rédemption. Et si aujourd'hui encore j'ai accès à ton pardon, c'est parce que l'agneau a été immolé avant la fondation du monde. Fais que jamais je ne traite cela à la légère. Fais que je ne pense jamais que ton pardon est bon marché. Il a tout coûté. Il a coûté le sang de ton Fils. Jésus, tu es mon sauveur, mais je veux aussi que tu sois mon Seigneur. Et pour cela, je dois mourir à moi-même, me renier, prendre ma croix et te suivre, même si cela fait mal. Même si cela implique des renoncements, des pertes, des confrontations. Oui, Seigneur, je veux être confronté par toi. Je veux être transformé. Je veux que ta vérité entre dans les zones sombres de mon âme. Je veux arrêter de maquiller mes fautes et apprendre à les confesser avec crainte et révérence. C'est difficile à admettre. Mais il y a en moi des zones qui résistent à ton toucher. Des peurs que je ne veux pas te montrer. Des hontes anciennes que je porte comme des cicatrices ouvertes. Des souvenirs qui m'ont façonné des comportements défensifs et qui aujourd'hui m'empêchent de te faire totalement confiance. Mais je ne veux plus rien cacher. Je te donne les clés de mon histoire. Ouvre ce qui doit être ouvert. Enlève ce qui doit être arraché. Guéris ce qui doit être touché par ta main. Père, je suis à toi, avec mes faiblesses, mes blessures, mes écarts, mes échecs répétés. Tu connais ma nature, et tu sais que je suis poussière. Psaume 103, verset 14. C'est pourquoi je ne te demande pas de m'approuver. Je te demande de me transformer. Je ne veux pas t'impressionner. Je veux t'obéir. Même lorsque je tombe, même lorsque je retombe, que mon âme ne s'éloigne pas de toi. Que mon repentir soit authentique, pas simplement émotionnel. Qu'il soit le fruit de la conviction, pas seulement de la culpabilité. Parce que la culpabilité paralyse, mais le repentir libère. La culpabilité éloigne, mais ton pardon attire. Et ce soir, Seigneur, je ne veux pas dormir avec des fardeaux qui ne m'appartiennent plus. Ils ont déjà été payés. Ils ont déjà été portés à la croix. Ils ont déjà été couverts par ton sang. Alors, enseigne-moi à recevoir ton pardon. Apprends-moi à me pardonner moi-même, à lâcher ce que tu as déjà relâché, à cesser de ressasser ce que tu as déjà oublié. Ta parole dit « Je ne me souviendrai plus de leurs péchés ». Lettre aux Hébreux, chapitre 8, verset 12. Mais moi, bien souvent, je continue de m'en souvenir, de me punir, de m'accuser, peut-être par orgueil, peut-être parce que, au fond, je pense que je mérite de souffrir. Mais aujourd'hui, je choisis de faire plus confiance à ta grâce qu'à ma douleur, plus à ta justice qu'à ma punition intérieure, plus à ton amour qu'à mes efforts pour mériter. Père, cette confession est tout ce que je peux t'offrir ce soir. C'est l'autel sur lequel je dépose mon ancien moi, où je laisse mourir encore un peu l'homme ancien, où je supplie que ton esprit me renouvelle de l'intérieur, et où je te demande, aide-moi à vivre autrement demain, pas seulement dans le repentir, mais dans la transformation, pas seulement touché, mais décidé, pas seulement conscient de la faute, mais ferme dans l'obéissance. Que cette nuit soit un jalon, Seigneur, un nouveau cycle, un nouveau souffle, un cœur nouveau. Et que ton Saint-Esprit continue d'agir en moi, même pendant mon sommeil. Que tes processus se poursuivent en silence, dans l'intime de mon être. Et qu'au matin, je me réveille plus pur, plus léger, plus tien. Merci pour ton pardon. Merci, car même lorsque je tombe, ton amour ne change pas. Merci, car en toi, l'espérance est plus grande que la culpabilité, et la grâce toujours plus forte que le péché. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai déjà remis la journée vécue et que j'ai ouvert mon âme dans la confession, je reviens encore une fois devant ta présence, dans ce silence profond de la nuit, pour crier. Crier comme quelqu'un qui dépend de toi en toutes choses. Crier comme un petit enfant qui s'approche de son père pour demander un abri. Crier non avec des paroles raffinées, mais avec un cœur nu,
suppliant pour la protection, pour la paix, pour la sécurité dans le repos. Car, Père, la nuit a ses propres mystères. Elle apporte avec elle une forme de vulnérabilité qu'on ne peut affronter qu'avec ta présence. Quand les yeux se ferment et que les sens s'éteignent, c'est ta main que j'ai besoin de sentir sur moi. Quand le monde ralentit et que l'esprit commence à rêver, c'est ta voix que je veux entendre, m'enveloppant jusqu'au sommeil en sécurité. Protège, Seigneur, ce lieu où je me repose. Visite chaque pièce de ma maison avec ta présence. Purifie l'air que je respire. Scelle les portes avec ta paix. Oins les linteaux avec ton sang. Que nul mal ne pénètre ces murs. Qu'aucun esprit d'angoisse ou de trouble n'ose rôder autour de ma demeure. Que chaque espace où je pose les pieds soit un territoire consacré à ton nom. Sanctifie cette maison, mon Dieu. Qu'elle soit un refuge de repos et non un champ de bataille spirituelle. Place tes anges à ma porte, Seigneur, comme des sentinelles célestes, silencieuses mais vigilantes. Qu'ils veillent sur mes rêves, surveillent mon sommeil et combattent contre toute menace invisible qui s'approche. S'il y a quelque chose qui cherche à m'abattre dans l'invisible, pensées sombres, attaques de l'ennemi, souvenirs douloureux, flèches émotionnelles, que ta présence soit un bouclier autour de moi. Comme le dit ta parole, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. Psaume 34, verset 7. Je m'accroche à cette promesse en cette nuit. Garde, Seigneur, mon cœur, non seulement des dangers extérieurs, mais surtout des agitations intérieures, des angoisses cachées derrière des soupirs, des peurs qui ne se disent pas mais qui s'installent en silence, des préoccupations qui tentent de s'infiltrer dans l'espace qui t'appartient. Lave mon âme de la tension accumulée, dénoue les nœuds de mon esprit. Délivre-moi du poids des attentes, du fardeau de demain, de l'inquiétude face à ce que je ne contrôle pas. Je ne veux rien emporter de tout cela sur mon oreiller. Et si mes pensées insistent à courir, conduis-les, Seigneur, comme un berger guide ses brebis. Fais que chaque pensée devienne captive à l'obéissance de Christ. Fais taire mon esprit en toi. Que ma dernière conscience avant de m'endormir soit la certitude que tu es avec moi, veillant sur moi, pendant que tout le reste se tait. Père, je te confie aussi ceux que j'aime, ma famille, ceux qui vivent sous mon toit et ceux qui sont loin mais qui habitent mon cœur. Couvre-les de ta grâce, protège-les du mal, préserve-les des dangers visibles et invisibles. S'il y en a parmi eux qui luttent cette nuit contre des douleurs secrètes, envoie ta consolation. S'il y a quelqu'un réveillé, pleurant, désespéré, que ton esprit se rende maintenant à cet endroit, qu'il touche avec réconfort, qu'il restaure avec paix. Prends soin, Seigneur, de ceux qui sont trop fatigués pour prier, de ceux qui n'ont plus la force de te chercher, de ceux qui dorment dans la peur, dans l'angoisse, dans la solitude. Tu connais chaque cœur, tu sais où la douleur se cache. Étends ta main, ô Dieu, ta main qui calme les tempêtes, qui relève les abattus, qui guérit les blessures, qui ferme les plaies les plus profondes. Étends-la maintenant sur chaque âme qui a besoin de repos. Et s'il y a quelque oppression cherchant à voler le repos de ma maison, toute atmosphère de trouble, tout souvenir tentant de se lever comme accusation, tout lien caché dans le spirituel, je déclare, en ton nom, qu'il est brisé. Car ma maison t'appartient, car mon sommeil est scellé par ta présence. Et comme le dit le psaume, je me couche, et aussitôt je m'endors en paix. Car toi seul, ô Éternel, tu me fais vivre en sécurité. Psaume 4, verset 8. Seigneur, garde aussi mes rêves, qu'ils ne soient pas un champ de tourment, ni un théâtre de cauchemars, mais un lieu de rencontre avec toi. Parle-moi même quand je dors. Conduis mes pensées vers des eaux tranquilles, même lorsque mon corps se repose. Et si l'ennemi tente d'infiltrer des images, des peurs ou des sensations troublantes, que tes anges viennent aussitôt comme un feu autour de moi, qu'aucune brèche ne s'ouvre dans mon esprit, que mes rêves soient comme des jardins gardés par ton esprit. Je te prie aussi, Seigneur, pour ceux qui vivent sous de réelles menaces, ceux qui dorment dans la rue,
en zone de guerre, dans des refuges, dans des hôpitaux. Tu es Dieu en tout lieu. Envoie tes anges aussi là-bas. Fais de ton esprit le toit qui manque. Réchauffe le corps et l'âme de ceux qui n'ont pas de couverture. Donne du repos même à ceux qui n'ont pas de lit. Montre que même dans les nuits les plus longues, tu es encore Dieu. Tu es toujours au contrôle. Et si demain il y a des combats à mener, des décisions difficiles à prendre, des chemins incertains à parcourir, que je me souvienne cette nuit que ton soin a déjà commencé pendant que je dors, que la préparation ne commence pas à l'aube, mais dans le don du soir, que mon repos est aussi un acte de foi. Dormir, c'est faire confiance, c'est reconnaître que je ne suis pas le soutien de ma propre vie, qu'il y a un Dieu qui œuvre pendant que je me repose. C'est pourquoi cette nuit, mon Père, je te demande, reste avec moi, reste dans ma maison, reste dans mes pensées, reste avec les miens, et que nul mal ne s'approche de ce qui t'appartient. Scelle-moi de ta paix, couvre-moi de ton amour, veille sur moi comme le Père aimant qui ne dort jamais, et garde-moi jusqu'au jour nouveau qui viendra. Et enfin, Seigneur, je dépose devant toi toutes mes émotions, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, tout ce que j'ai ressenti sans pouvoir le nommer, tout ce qui m'a touché et qui est resté enfoui quelque part dans mon âme. Que rien de cela ne vienne troubler mon sommeil, que rien ne vole la légèreté qui ne vient que de toi, que je puisse me reposer comme un enfant dans tes bras, sans peur, sans hâte, sans résistance, juste du repos. Au nom de Jésus, le Prince de la paix, celui qui apaise les vents et les vagues, celui qui m'invite à me coucher dans de verts pâturages, celui qui a promis d'être avec moi jusqu'à la fin. Amen. Seigneur, me voici encore une fois devant toi, le cœur encore réchauffé par ton soin. Et maintenant que mon corps se prépare au repos, je t'apporte quelque chose de plus profond que la fatigue. Je t'apporte ma foi, fragile parfois, mais vivante, petite à certains moments, mais réelle, parfois hésitante, mais obstinée, parce qu'elle persiste à croire, même quand tout semble aller à l'encontre. Aujourd'hui, Père, je ne te prie pas seulement pour la protection, je te prie pour la conviction. Je ne te demande pas seulement le repos, je te supplie de me donner le courage de continuer. Car toutes les nuits ne sont pas paisibles, et tous les jours ne sont pas légers. Il y a des instants où le poids de la vie vient s'installer jusque dans l'âme. Et la foi est alors obligée d'avancer dans l'obscurité, soutenue seulement par le souvenir de ta voix. Tu sais, Seigneur, que tout en moi n'est pas en paix. Il y a des luttes au-dedans que personne ne connaît. Il y a des pensées qui me défient encore, des blessures qui ne sont pas encore guéries. Mais je choisis de croire, même avec des larmes, même avec des doutes, même sans comprendre le pourquoi des choses. Je choisis de croire, parce que la foi n'est pas l'absence d'affliction. La foi, c'est rester debout au milieu de la tempête. C'est regarder l'invisible et dire « Je te fais confiance quand même ». C'est répéter comme le psalmiste « Pourquoi t'abattes-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. » Psaume 42, verset 11. Et c'est ce que je fais maintenant. J'espère en toi. Même quand je ne comprends pas le temps. Même quand je ne vois aucune issue. Même lorsque tout en moi réclame des réponses. Je choisis le silence de la confiance. Mon Dieu, tu m'as dit que j'aurais des tribulations dans ce monde, et elles sont venues. Mais tu as aussi dit aussitôt, « Prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Jean chapitre 16, verset 33. Et cette promesse me porte. La victoire que tu as remportée pour moi n'est pas seulement sur le monde extérieur, mais sur la peur, la mort, l'enfer, la culpabilité, la solitude, l'abandon. Alors si tu as déjà vaincu pour moi, pourquoi aurais-je peur de l'obscurité? Si ton amour m'a atteint alors que j'étais encore ennemi de la croix, pourquoi douter maintenant, étant ton enfant? Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, même si je sens le vent de l'incertitude souffler fort, même si la douleur tente d'éteindre ma louange, je refuse de céder, je refuse d'abandonner, parce que je sais
en qui j'ai cru. Et je sais qu'il est puissant pour garder mon trésor jusqu'au dernier jour. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1, verset 12. Tu n'es pas un Dieu de promesses creuses. Tu es celui qui a ouvert la mer en deux, qui a nourri au désert, qui a ressuscité les morts, qui a guéri les lépreux, qui a libéré les captifs. Tu es celui qui est entré dans le feu avec les 3 jeunes en Babylone, celui qui a fermé la gueule des lions pour Daniel, celui qui a essuyé les larmes de Marie au pied du tombeau vide. Tu es le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Et cette certitude m'apaise ce soir. Alors, même si les circonstances crient que tout va mal, même si les diagnostics sont mauvais, même si les rêves ont été retardés, même si des portes se sont fermées, même si des amitiés se sont brisées, même si j'ai pleuré plus que je ne l'aurais imaginé, je déclare encore, mon espérance est en l'Éternel. Je ne m'accroche pas à ce que je vois, mais à ce que je crois. Car la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux, chapitre 11, verset 1. Et j'attends, oui Seigneur, j'attends des jours meilleurs. J'attends la consolation là où il y a maintenant de la douleur. J'attends de nouveaux commencements là où tout semble fini. J'attends la beauté qui surgit des cendres, la joie qui vient au matin. Psaume 30, verset 5. Le renouveau qui descend d'en haut. Seigneur, tu es mon rocher. Et même quand tout vacille autour de moi, même quand les fondements du monde s'effondrent, je me repose sur toi. Tu es ferme, tu es fidèle, tu es inébranlable. Et celui qui est en toi, même s'il est ébranlé, ne sera jamais détruit. Aujourd'hui, je n'ai peut-être pas la force de crier « Alléluia », mais je peux encore murmurer « Je crois ». Et cela me suffit pour ce soir. Car la vraie foi n'a pas besoin d'être bruyante. Elle a seulement besoin d'exister encore. Elle a seulement besoin de survivre à la tempête. Et si je suis encore ici en prière, même fatigué, c'est parce qu'elle a survécu. Et il y a en moi aussi l'espérance. Oui, l'espérance. Même après tant de choses, même après les pertes, même après les échecs, même après les refus de la vie. J'ai en moi la certitude que tu as encore quelque chose à accomplir, que ton plan est plus grand que ma douleur, que ton histoire en moi n'est pas encore finie, parce que ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Et c'est cette stabilité que je désire. Je ne veux pas être comme le vent, je veux être une montagne. Je veux être enraciné en toi, profondément, solidement, même si personne ne le voit, même si ma foi ne fait impression à personne. Mais quel t'honore, Seigneur. Aide-moi, Père, à me lever demain avec l'espérance dans les yeux, même si les problèmes sont les mêmes, que mon regard soit différent, même si la scène ne change pas, que ma foi soit renouvelée, que je me réveille comme quelqu'un qui porte des promesses, comme quelqu'un qui sait qu'il a été choisi, comme quelqu'un qui comprend que la douleur n'est pas la fin, mais une étape du chemin. Et si cette nuit, Seigneur, quelqu'un prie aussi avec moi, se sentant faible, affligé, épuisé, déverse sur cette âme ta force, rallume la flamme de l'espérance, touche l'esprit fatigué, souffle la vie là où le découragement a régné. Ta parole dit que tu donnes la force à celui qui est las, et que tu multiplies la vigueur à celui qui est sans ressources. Ésaïe chapitre 40, verset 29. Alors fais-le maintenant. Relève ceux qui sont tombés intérieurement. Rafraîchis leur âme. Rends la lumière à leurs yeux. Restaure l'envie de vivre. Car ton amour vaut mieux que la vie. Et celui qui possède ton amour a toujours une raison de continuer. Peu importe ce que disent les circonstances. Peu importe les murmures de l'ennemi. Peu importe les chiffres, les statistiques, les diagnostics, les nouvelles. Ta parole est la seule vérité absolue sur moi. Et elle dit que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Elle dit qu'il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Elle dit qu'aucune arme forgée contre moi ne réussira.
Elle dit que les pleurs peuvent durer une nuit, mais que la joie vient au matin. Elle dit que rien ne peut me séparer de l'amour de Dieu, ni la hauteur, ni la profondeur, ni le présent, ni l'avenir. Romains, chapitre 8. Elle dit que tu as des projets de paix pour moi, et non de malheur, afin de me donner un avenir et une espérance. Jérémie, chapitre 29, verset 11. Et c'est là que je me repose, dans ta parole, dans tes promesses, dans ta fidélité, dans ton caractère, dans ton cœur. Merci d'être encore ici, avec moi. Merci de ne pas avoir abandonné. Merci de me permettre de croire, même au milieu des larmes, même dans les nuits les plus sombres, même sans réponse. Et quand le nouveau jour se lèvera, Seigneur, que je me lève comme quelqu'un qui a survécu à une nuit obscure, comme quelqu'un qui a tenu bon dans la douleur, comme quelqu'un qui a vaincu, non par sa propre force, mais par ta grâce, au nom de Jésus, celui qui n'a jamais failli, celui qui marche sur les eaux, celui qui soutient la foi de ceux qui pleurent, celui qui est l'espérance elle-même. Amen. Seigneur, après tout ce que j'ai dit, après tout ce que j'ai confessé, supplié et proclamé devant toi en cette nuit, je ne peux pas conclure cette prière sans te remercier avec tout le poids et la profondeur que le mot gratitude porte en moi. Merci mon Dieu, avec tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, je te rends grâce. Merci d'avoir permis que j'arrive jusqu'ici. Merci de m'avoir soutenu, même dans les moments où je ne savais pas que c'était ta main qui me tenait. Merci, parce que je suis en vie, parce que mon cœur bat encore pour ta présence, parce que malgré les luttes, je n'ai pas perdu le désir de te chercher. Ce soir, Seigneur, je veux tout te remettre. Je veux te consacrer non seulement les bonnes choses que j'ai faites aujourd'hui, mais aussi mes erreurs, mes oublis, les paroles que je n'aurais pas dû prononcer, les pensées qui n'ont pas honoré ton nom, les gestes irréfléchis. Je te remets cette journée entière. Je ne veux rien cacher, ni l'instant d'impatience, ni le moment de doute, ni le silence où j'aurais dû prier. Tu connais toutes choses. Tu sais quand je me lève et quand je me couche. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu poses ta main sur moi. Psaume 139. Comment pourrais-je te cacher quoi que ce soit, Seigneur? Alors je te donne tout, avec honnêteté, avec révérence, avec un profond désir de transformation. Je consacre cette journée qui s'achève comme un autel dressé au cœur du quotidien. Un autel simple mais vrai. Un autel d'un être qui n'a pas vécu tout ce qu'il aurait voulu, mais qui reconnaît qu'à chaque seconde, il a été gardé par toi. Et plus encore, Père, je me consacre à toi. Tout mon être, chaque pensée, chaque désir, chaque émotion qui continue de me façonner. Je dépose mon âme devant toi comme un vase dans tes mains, que tu puisses le briser et le refaire autant de fois qu'il faudra, jusqu'à ce que je ressemble à ton Fils. Je ne veux pas m'endormir avec l'illusion d'être accompli. Je suis en chemin, je suis de l'argile en transformation, je suis une âme en construction. Et j'ai désespérément besoin que ton esprit continue de me façonner, même quand je résiste, même quand la douleur m'empêche de me rendre, même quand ma chair combat ta volonté. Seigneur, transforme-moi, transforme mon regard, pour que je voie l'autre avec compassion et moi-même avec miséricorde. Transforme ma voix, pour qu'elle édifie, console, réchauffe et ne blesse ni ne juge sans amour. Transforme mon esprit, pour qu'il ne se perde pas dans les comparaisons, les doutes et les pensées qui m'éloignent de toi. Transforme mon cœur, pour qu'il t'appartienne de plus en plus chaque jour. Je ne veux pas être quelqu'un qui prie seulement la nuit et t'oublie au matin. Je veux être à toi en tout temps, à l'aube comme à midi, dans le silence comme dans le tumulte, dans la joie comme dans la douleur, dans la certitude comme dans l'attente. C'est pourquoi, Seigneur, je te demande quelque chose d'audacieux. Ne me laisse pas à l'aise là où je dois encore changer. Ne me laisse pas tranquille avec les péchés que j'ai appris à tolérer. Ne me permets pas de vivre spirituellement engourdi,
Éveille-moi, remue-moi, restaure-moi. Car ce que je désire le plus, c'est vivre pour te plaire, non par obligation, mais par amour. Parce que ton amour me saisit, parce que ta grâce m'a atteint, parce que je n'ai jamais mérité tout ce que j'ai vécu avec toi. Mais tu m'as pourtant appelé par mon nom. Et si tu m'as appelé, je ne veux pas gaspiller cet appel. Je veux vivre d'une manière digne de ta croix. Je veux porter en moi les signes de ta présence. Je veux que les gens, en me regardant, voient, ne serait-ce qu'un peu, un reflet de ta lumière. Même imparfait, que je brille. Même au cœur des ombres, que je tienne bon. Même face aux géants, que je me souvienne que la victoire est en toi. Père, bien plus que le confort, je te demande la transformation. Bien plus que les bénédictions, je désire un cœur aligné au tien. Bien plus que les succès, je veux un esprit obéissant. Car à quoi servirait-il de gagner le monde si je perds mon âme? À quoi bon finir la journée avec toutes mes tâches accomplies, si mon cœur est encore éloigné de toi? Apprends-moi, Seigneur, à vivre dans l'abandon total, à m'offrir comme un sacrifice vivant, saint et agréable à toi. Romains chapitre 12, verset 1. À ne pas me conformer à ce siècle, mais à être transformé par le renouvellement de l'intelligence. À me souvenir que ton royaume est ce qui compte, non mes royaumes personnels. Et ce soir, alors que le monde se tait, que le ciel s'illumine d'étoiles et que le temps semble suspendu, je te dis, prends ma vie. Elle est à toi. Prends mon passé, avec tout ce qui m'a formé. Prends mon présent, avec tout ce qui me déroute encore. Prends mon avenir, avec tout ce que je projette, mais ne maîtrise pas. Prends ma volonté, prends mes peurs, prends mon temps, prends ce que je suis, et fais-en ce qui te glorifie. Je ne veux pas vivre pour moi, je veux vivre pour ta gloire. Je veux aimer comme tu aimes, servir comme tu as servi, marcher comme tu marchais, avec compassion, vérité, fermeté et tendresse. Je veux apprendre à être petit, car dans ce royaume, le plus grand est celui qui sert. Je veux apprendre à perdre, car dans cet évangile, celui qui perd par amour gagne la vie éternelle. Merci Seigneur pour cette prière. Merci pour chaque mot que tu m'as permis de verser devant toi. Merci de m'avoir écouté. Même quand ma voix tremble, même quand mes mots se brisent, même quand mon âme ne sait plus que dire, tu m'écoutes. Et c'est cette certitude qui me permet de m'endormir en paix. Pas parce que tout est résolu, mais parce que je sais que ton amour m'accompagne. Il ne m'abandonne pas quand j'échoue. Il ne m'abandonne pas quand je me tais. Il demeure fort, silencieux, présent. C'est pourquoi, mon Père, je termine cette nuit avec une décision. Je choisis de faire confiance. Je choisis d'espérer. Je choisis de t'aimer avec tout ce que je suis et tout ce qui me manque encore. Et si demain est difficile, je te chercherai encore. Et si demain je tombe, tu me relèveras. Car ta grâce est inépuisable et ton amour est éternel. Et avant de me livrer au sommeil, je te laisse cette prière comme un sceau sur mon cœur. Je suis à toi, entièrement à toi, dans mes pensées, mes émotions, mes décisions, mes intentions. Ta présence est mon repos, ta volonté est mon chemin, ta parole est ma lumière. Et je déclare avec foi, aucun mal ne me séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, mon Seigneur. Et ainsi, les yeux qui se ferment, la respiration qui s'apaise, et l'âme abandonnée, je me livre, dans la paix, dans l'amour, dans l'espérance. Car celui qui se repose dans le Seigneur dort dans les bras de l'éternité. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je me suis prosterné devant toi avec tout ce que je porte dans mon âme, mes douleurs, mes fautes, ma gratitude et mon offrande, je ne peux pas me retirer pour dormir sans penser à ceux qui, en cette même nuit, ne parviennent peut-être même pas à prier pour eux-mêmes. Tu m'appelles à aimer, tu m'appelles à intercéder, tu m'appelles à ne pas vivre un évangile individualiste,
enfermé dans mon propre monde, comme si mon salut personnel suffisait. Non, Seigneur, ton cœur aime l'autre. Et si je t'aime vraiment, je dois aussi aimer ceux qui sont au bord du chemin, ceux qui souffrent, ceux qui n'ont plus la force de t'adresser la parole. C'est pourquoi, mon Dieu, en ce moment sacré de la nuit, je viens intercéder, avec tout le poids de l'âme, avec toute la sensibilité qui me reste en cette journée, avec un cœur encore ouvert à la compassion. Je te présente ceux dont j'ignore le nom, mais dont tu vois parfaitement les douleurs. Je me souviens maintenant, Seigneur, des nécessiteux, de ceux qui n'ont rien eu à manger aujourd'hui, de ceux qui n'ont nulle part où dormir cette nuit froide, de ceux qui regardent leurs enfants, les larmes aux yeux, sans savoir ce qu'ils leur donneront au petit déjeuner, de ceux qui vivent dans les rues, invisibles aux yeux de la ville, mais profondément aimés de toi. Tu as dit, j'ai eu faim, et vous m'avez donné à manger. J'étais étranger, et vous m'avez recueilli. Évangile selon Matthieu chapitre 25, verset 35. Et c'est pour eux que je te supplie maintenant. Que ton esprit se répande comme un pain sur la faim physique et spirituelle. Qu'il y ait provision même là où tout manque. Utilise des mains disponibles, des cœurs généreux, des églises réveillées. Et que moi-même, je ne reste pas indifférent. Que ton amour me dérange, me pousse, me sorte de ma zone de confort. Et que plus aucun nécessiteux ne passe une nuit de plus sans sentir qu'il existe un Dieu qui s'en soucie. Je me souviens aussi, Seigneur, des malades, de ceux qui sont alités dans les hôpitaux, entourés de tuyaux, de machines, de diagnostics impitoyables, de ceux qui souffrent chez eux, de douleurs que les médicaments n'apaisent pas toujours, de ceux qui luttent contre des maladies chroniques, dégénératives ou émotionnelles, de ceux qui ont déjà entendu des verdicts médicaux durs et qui combattent maintenant le découragement intérieur. Tu es le même qui a touché le lépreux et l'a purifié. Tu es celui qui a fait marcher le paralytique, rendu la vue à l'aveugle, ressuscité les morts. Et je crois encore, Seigneur. Je crois que tu guéris encore aujourd'hui. Je crois que ton nom a du pouvoir. C'est pourquoi je te supplie, Père, guéris. Que ta présence visite les hôpitaux, les unités de soins intensifs, les chambres silencieuses et les âmes fatiguées. Qu'il y ait des miracles, même s'ils ne sont pas comme nous les attendons, qu'ils soient tels qu'ils glorifient ton nom. Touche, Seigneur, ceux qui sont malades de l'intérieur, les douleurs invisibles, les angoisses qui empêchent de dormir, les traumatismes qui résonnent encore, les blessures du passé qui saignent toujours. Guéris ceux qui saignent, sans que personne ne le voie. Ceux qui vivent, mais ne sentent plus la vie. Tu es le médecin des émotions, le Seigneur des âmes, le seul capable d'atteindre les lieux que personne d'autre ne peut atteindre. Et dans cette intercession, Père, mon cœur se tourne aussi vers ceux qui sont en deuil, ceux qui ont perdu un être cher récemment, ou même il y a plusieurs années, mais qui ne parviennent toujours pas à se relever. La douleur du deuil est cruelle, et seuls ceux qui l'ont vécu connaissent le vide qu'elle laisse. Toi seul connais le nom qui ne résonne plus à l'appel, l'accolade qui ne sera plus donnée, la chaise vide à la table du dîner. Toi seul entends les pleurs étouffés dans l'oreiller. Alors console, Seigneur, envoie ton esprit, le consolateur, entoure de tes bras les cœurs brisés, essuie les larmes, donne du sens là où il n'y a que manque, et rappelle à chacun qu'en toi, la mort n'est pas une fin, mais un commencement d'éternité. Que l'espérance de la résurrection soit l'encre solide de ceux qui se sentent engloutis par la douleur. Je me souviens aussi, mon Dieu, des égarés, de ceux qui vivent sans direction, sans foi, sans lumière, de ceux qui ne font que survivre, sans savoir pourquoi ils existent, de ceux qui se sont éloignés de toi par culpabilité, par fatigue, par blessures religieuses ou par froideur spirituelle. Seigneur, rejoins-les, même cette nuit, même là où personne ne prie pour eux, que cette prière les atteigne. Envoie ton esprit pour toucher ceux qui sont dans les ténèbres. Rappelle à toi les enfants prodigues. Brise les chaînes du mensonge. Que ton amour les bouleverse. Que ta voix soit entendue. Que ton appel devienne irrésistible.
J'intercède pour les âmes, Seigneur, pour de vraies conversions, pour des réconciliations profondes, pour de nouveaux départs, pour des renaissances là où régnait la mort. Car ta parole dit que tu es venu chercher et sauver ce qui était perdu. Évangile selon Luc, chapitre 19, verset 10. Et je crois qu'encore aujourd'hui, même la nuit, même dans le silence, le salut peut visiter un foyer. Père, tu connais chaque quartier autour de moi, chaque maison dans ma rue, chaque famille, chaque dispute cachée, chaque dépendance secrète, chaque douleur silencieuse, chaque mariage en crise, chaque enfant éloigné, chaque père perdu dans son rôle. Touche ces maisons cette nuit, apporte la paix là où il y a des cris, le pardon là où il y a des blessures, la réconciliation là où il y a de la division. Que ton esprit aille au-delà de ces murs et visite les foyers voisins, même ceux qui ne t'invoquent pas. Qu'une atmosphère de paix recouvre cet endroit, que la nuit soit douce, même pour ceux qui ne te connaissent pas encore. Car là où un juste prie, la bénédiction se répand. Et si je peux être la réponse à l'un de ces cris, alors utilise-moi, Seigneur. Ouvre mes yeux. Je ne veux pas rester aveugle à la souffrance de l'autre. Je ne veux pas vivre un christianisme confortable. Je veux être un pont, pas un mur. Je veux être une part de la réponse, et non un simple spectateur. Seigneur, enfin, je te supplie pour les nations, pour ceux qui souffrent à cause des guerres, des persécutions, de la faim, de l'injustice, pour ceux qui vivent dans des camps de réfugiés, dans des prisons injustes, dans des conditions inhumaines. Ta parole dit, « Demande-moi, et je te donnerai les nations en héritage. » Psaume chapitre 2, verset 8. Alors je te demande, sauve des peuples entiers, réveille des églises endormies, lève des missionnaires, envoie des ouvriers dans ta moisson, et que pendant que je dors, le ciel continue d'agir. Je ne sais pas combien de prières montent vers toi à cette heure précise, mais je joins la mienne aux leurs, et je dépose cette intercession sur ton autel, sachant que tu entends chaque soupir, chaque larme, chaque prière sincère, car tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui ressent, tu es le Dieu qui agit. Et cette nuit, Père, après avoir intercédé pour tant d'âmes, je m'endors avec la certitude qu'aucune prière n'est vaine, et que là où ma main ne peut aller, ta main atteint. Là où mon étreinte ne peut parvenir, ta présence enveloppe. Là où l'on ignore mon nom, ta grâce a déjà tracé le chemin. Garde les miens, et garde aussi ceux qui ne sont pas à moi. Car au fond, Père, nous sommes tous à toi, au nom de Jésus, celui qui guérissait, qui restaurait, qui pardonnait, qui intercédait pour les oubliés. Amen. Seigneur, en cette nuit paisible où le monde s'endort peu à peu sous le voile de l'obscurité, je reviens me prosterner devant toi, non plus pour te demander, mais pour te louer. Te louer avec tout ce que je suis, avec tout ce que j'ai vu, avec tout ce que j'ai vécu au cours de cette journée. Je veux que cette prière soit comme un doux cantique devant ton trône, un encens nocturne d'adoration qui s'élève même lorsque mes lèvres sont fatiguées. Merci, mon Dieu, pour tout, pour les détails que j'ai traversés trop rapidement pour les remarquer, pour les bénédictions qui m'ont atteint même lorsque j'étais distrait, pour les réponses qui sont arrivées sans bruit, pour les délivrances que je ne connaîtrai jamais. Aujourd'hui, je veux t'adorer non pas pour l'extraordinaire que j'attends, mais pour l'ordinaire que j'ai déjà vécu. Tu es le Dieu des grandes merveilles, mais aussi le Seigneur des petits détails. Celui qui soutient les galaxies par la puissance de sa parole s'occupe aussi de la fleur qui pousse entre les pierres. Tu es celui qui peint chaque coucher de soleil sans jamais répéter un seul coup de pinceau. Le Créateur qui a décidé de colorer le ciel nocturne non pas avec de la peinture, mais avec des étoiles. Et pour tout cela, je te loue. Je te loue pour les couleurs du jour écoulé, pour la lumière du matin qui a ouvert mes yeux, pour le vent qui a caressé ma peau, pour l'eau qui a coulé entre mes doigts, pour la chaleur du repas, pour le sourire d'un inconnu, pour le chant des oiseaux que j'ai peut-être ignoré dans la précipitation, mais qui t'ont pourtant chanté. Je te loue pour la création, Seigneur,
pour ce monde qui, bien qu'il soit déchu, porte encore les empreintes de ta gloire. Le ciel qui se teinte de bleu pour nous rappeler ta fidélité. Les arbres qui dansent dans le vent comme pour célébrer ta présence. La mer qui gronde comme si elle proclamait ta majesté. Les étoiles qui apparaissent une à une, comme des lanternes allumées par ta main. La lune qui brille ce soir au-dessus de moi est ton œuvre, gardienne silencieuse de la nuit, témoin de ton soin alors que le monde dort. Tu es l'artiste de toutes choses. Chaque nuit, le ciel est ta toile. Chaque matin, la terre est ton poème. La nature entière est une liturgie muette qui exalte ton nom. Et moi, si petit, je veux me joindre à ce cœur invisible. Je veux que ma vie fasse partie du chant qui t'adore. Je veux que mes yeux apprennent à voir ton empreinte dans chaque instant du jour. Car tu étais présent en tout, Seigneur. Tu étais dans le rire et dans la larme, dans le silence et dans le bruit, dans la routine et dans la surprise, dans la pause comme dans la hâte. Je sais que tous les moments n'ont pas été faciles, mais même dans les luttes, j'ai ressenti ta présence. Même lorsque j'étais blessé, j'ai senti ta main tendue. Même lorsque j'ai failli, ta grâce m'a entouré. Aujourd'hui, en regardant en arrière, je vois des traces d'amour marquant chaque heure de ma journée. Tu étais dans cet appel qui a réchauffé mon cœur. Tu étais dans cette musique qui a joué au moment précis où j'en avais besoin. Tu étais dans ce souvenir qui m'a fait sourire. Tu étais dans ce message inattendu, dans cette étreinte sincère, dans ce mot qui m'a soutenu. Tu étais dans ce silence qui a apaisé mon âme. Et même ce qui a fait mal fut un outil entre tes mains. Même ce qui a été retardé fut une protection. Même ce qui m'a irrité fut un travail de transformation. Même ce que j'ai perdu a fait place à ce que tu prépares. Tout, Seigneur, est entre tes mains. Et pour tout, je te loue. Je te loue pour les miracles que j'ai vus et pour ceux que je n'ai même pas remarqués. Pour la délivrance dont je n'ai pas eu conscience. Pour les prières exaucées de façon si discrète que je ne les comprends qu'en priant ce soir. Pour les fois où j'ai failli abandonner, mais où quelque chose ou quelqu'un m'a retenu de l'intérieur. Combien de fois aujourd'hui m'as-tu évité la chute? Combien de flèches détournées, de tentations surmontées, de pensées changées à mon insu? Tu es fidèle, Seigneur, même lorsque je suis instable, même lorsque je m'éloigne, même lorsque je t'ignore. Tu continues à m'aimer. C'est pourquoi je te loue de tout mon être, avec mon corps qui a résisté, avec mon âme qui te cherche encore, avec mon esprit qui croit encore, avec mes yeux fatigués, mais qui cherchent encore ta lumière. Et en cette nuit, sous ce ciel que tu as peint d'étoiles et de silence, je me rends à l'adoration, pas parce que j'ai tout ce que je désire, mais parce que j'ai toi. Et celui qui te possède déjà l'essentiel. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tu es le même qui a ouvert la mer et envoyé la manne. Celui qui a fait pleuvoir du pain, fait jaillir l'eau du rocher, parler une ânesse. Celui qui a visité Élie dans la grotte avec un murmure. Le même qui renouvelle l'espérance dans le cœur fatigué. Et si tu fais tout cela, Seigneur, si tu es capable de mouvoir les cieux et la terre, si tu soutiens tout par ta parole, alors tu es digne de chaque battement de mon cœur. Tu es digne de ma nuit, tu es digne de mon repos. Tu es digne de mon adoration silencieuse, ici, maintenant, dans ce lit simple, dans ce corps fragile, mais dans cet esprit qui t'exalte. Que ma prière soit comme la rosée sur l'herbe, douce et constante. Que mon âme te chante même quand mon corps s'endort. Que ma vie soit louange et que mon adoration ne s'arrête pas à cette prière. Je te loue, Père, pour ce qui a été, pour ce qui est et pour ce qui viendra. Car je crois que demain aussi je verrai ton amour dans les détails, dans la lumière qui entrera dans ma chambre, dans la force qui me réveillera, dans la voix qui pourra encore te louer.
dans l'espérance qui se renouvellera comme le matin. Merci Seigneur d'être le Dieu qui se révèle dans les choses simples, qui ne réclame pas de spectacle pour être glorifié, qui se laisse percevoir dans le parfum du café, dans la brise de l'après-midi, dans le contact d'une main amie. Tu es en tout, Père, et aujourd'hui, je veux le reconnaître, avec un cœur brisé, avec une âme soumise, avec des yeux ouverts, car tu le mérites, toute la gloire, toute la louange, toute l'exaltation, et même si ma voix s'éteint, que mon silence aussi te glorifie, au nom de Jésus, celui par qui tout a été créé et par qui tout sera restauré. Amen. Seigneur mon Dieu, alors que la nuit s'approfondit et que le monde autour de moi s'endort peu à peu, mon âme demeure encore éveillée devant toi. Car je sais que le repos dont j'ai vraiment besoin ne vient pas seulement du sommeil, mais de ta présence, de la force que toi seul peux verser sur moi, du renouveau que l'on ne peut trouver que dans le secret avec ton esprit. Et c'est pourquoi, aujourd'hui, après t'avoir remercié, après m'être repenti, après avoir intercédé et t'avoir loué, je me tiens encore une fois devant toi, cette fois avec une autre prière. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie mon esprit, fortifie ma volonté, fortifie mon cœur pour le jour nouveau qui viendra. Car en vérité, Père, je ne sais pas ce qui m'attend. Mais toi, tu sais. Tu connais les chemins avant même que je les foule. Tu es déjà dans mon lendemain. Et c'est pour cela que je viens à toi maintenant. Je ne veux pas me réveiller avec une âme affaiblie. Je ne veux pas ouvrir les yeux sans direction, sans clarté, sans courage. Je ne veux pas répéter les erreurs d'hier, ni vivre paralysé par la peur de ce qui peut venir. Père, donne-moi des forces, mais pas n'importe lesquelles. Donne-moi la force qui vient de ton esprit, celle qui s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Celle qui ne dépend pas du nombre d'heures dormies, mais de combien je me suis abandonné à toi. Celle qui naît lorsque je dis « Je ne peux pas, mais toi, tu peux ». Il y a en moi, Seigneur, un désir profond de continuer, mais aussi une fatigue que je n'arrive plus à dissimuler. Tant d'exigences, tant de responsabilités, tant de pression. Et bien souvent, Père, je me sens trop petit pour ce que la vie attend de moi. Mais je sais que tu ne m'as pas créé pour être dominé par la peur, ni pour vivre écrasé sous le poids des charges. Tu m'as créé pour marcher dans la liberté. Tu m'as appelé à être plus que vainqueur. Tu m'as promis que tu serais avec moi tous les jours, jusqu'à la fin. Alors, cette nuit, je te demande, donne-moi la persévérance quand j'aurai envie d'abandonner. Donne-moi la fermeté lorsque la tentation viendra. Donne-moi le discernement devant les choix difficiles. Donne-moi la sagesse pour choisir le bien, même si cela coûte. Donne-moi la maîtrise de soi, la patience, la compassion. Seigneur, prépare-moi pour ce qui viendra. Prépare mon esprit aux pensées qui voudront m'abattre. Prépare mon cœur à gérer les émotions que je ne contrôle pas. Prépare mes oreilles à discerner ce qu'elles entendent. Prépare mes yeux à se concentrer sur ce qui compte vraiment. Prépare mes mains pour servir et non seulement accumuler. Prépare mes pieds à marcher dans le centre de ta volonté. Je ne sais pas quelles seront les nouvelles de demain. Je ne sais pas si le jour apportera le soleil ou la tempête. Mais une chose est sûre, si tu es avec moi, je pourrai tout traverser. Ta parole dit, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Ésaïe 40, 31. Et c'est cela que je te demande ce soir. Renouvelle mes forces. Fais de moi un aigle. Que je puisse m'élever au-dessus des circonstances. Que je ne sois pas de ceux qui rampent, mais de ceux qui espèrent. Que je ne réagisse pas dans le désespoir, mais dans la foi. Que je ne fuis pas, mais que j'affronte, sachant que tu marches devant moi comme un vaillant guerrier. Revêt-moi, Seigneur, de toute ton armure. Place sur moi le casque du salut, afin que mes pensées soient gardées.
ceins-moi de la ceinture de la vérité, afin que je vive avec droiture. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de paix, pour que j'apporte l'espérance partout où je vais. Mets dans mes mains le bouclier de la foi, avec lequel je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin, et l'épée de l'esprit, ta parole vivante, pour que je triomphe par la vérité et non par des forces humaines. Aide-moi à commencer le nouveau jour les yeux levés vers le ciel, les pieds bien ancrés sur la terre, le cœur rempli de ta présence et les mains prêtes à obéir. Rends-moi stable, même quand tout chancelle autour de moi. Père, combien de fois ai-je commencé des journées avec le sentiment d'être déjà vaincu? Combien de fois ai-je ouvert les yeux en portant le poids d'hier? Combien de fois me suis-je levé las de moi-même? Mais demain, je désire autre chose. Je veux me lever comme quelqu'un que tu as fortifié pendant la nuit. Je veux m'éveiller avec la certitude que je peux tout affronter, non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Que je sois patient quand je serai provoqué, que je sois doux lorsque je serai incompris, que je sois ferme quand la tentation surgira, que je sois aimable même quand personne ne me comprendra, que je sois lumière, même dans l'obscurité, que je sois sel, même si nul ne le remarque. Aide-moi à ne pas agir sur l'impulsion, à ne pas répondre selon la chair, à ne pas choisir sous l'effet de la peur, de la colère ou de l'anxiété, mais que chaque décision naisse d'un cœur paisible en toi. Seigneur, je sais que le nouveau jour apportera des défis, peut-être certains que je connais déjà, peut-être d'autres totalement inattendus, mais ne permets pas que je sois pris au dépourvu. Ne me laisse pas vivre en mode automatique. Éveille mon esprit, réveille ma foi, rallume le feu de ta présence en moi. Je veux être une personne constante, non conduite par les émotions, mais ancrée dans ta parole. Je veux être quelqu'un à qui tu peux faire confiance. Quelqu'un qui sait écouter, attendre, servir. Je veux vivre avec un but, sans gaspiller mon temps dans ce qui ne construit pas. Et s'il y a des pierres sur le chemin, que je ne trébuche pas, mais que j'en construise quelque chose. Et s'il y a des vents contraires, qu'ils me poussent au lieu de m'arrêter. Et s'il y a des larmes, qu'elles ne soient pas une fin, mais un engrais pour de nouveaux fruits. Car je sais, Seigneur, que tes plans sont plus grands que les miens. Et même si je ne comprends pas, je te fais confiance. Je crois que tu es aux commandes. Je crois que mon histoire est entre tes mains. Je crois que le jour nouveau, malgré ses difficultés, sera un champ fertile où ta grâce pourra s'épanouir. Alors, Père, je m'abandonne à toi, avec tout ce que je suis, avec toutes mes limites, mais aussi avec toute la foi que je porte. Remplis-moi de ton esprit. Verse sur moi l'huile de joie au lieu d'un esprit abattu. Renouvelle mon être intérieur. Ôte les décombres de mon âme. Fais jaillir la force là où régnait l'épuisement. Fais germer l'espérance là où il y avait la frustration. Et quand le soleil se lèvera, que je ne vois pas seulement un nouveau jour, mais une nouvelle opportunité d'être meilleur, d'aimer davantage, de faire davantage confiance, de vivre plus près de toi, que je fasse face à tout avec le cœur rempli de ta paix et l'esprit fondé sur tes promesses. Car, comme dit ta parole, l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le refuge de ma vie. De qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Et c'est dans cette certitude que je me repose. C'est dans cet amour que je trouve le repos. C'est dans cette promesse que je puise ma force. Au nom de Jésus, mon refuge, mon rocher, mon Seigneur. Amen. Seigneur, maintenant que la nuit avance et que ta présence demeure avec moi comme une brise douce et fidèle, je viens à toi avec ma supplication la plus tendre et la plus vulnérable. Ce n'est pas pour des miracles visibles, ni pour des victoires bruyantes. C'est pour la sérénité de l'âme, la paix de l'esprit, le repos du corps. Ce genre de repos que l'on ne trouve pas dans des matelas coûteux, mais dans les cœurs qui se confient à toi.
Ce repos que ta parole promet à ceux qui t'appartiennent. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, 8. Seigneur, que de fois me suis-je couché fatigué sans trouver le repos. Que de fois ai-je été entouré de silence, mais le tumulte intérieur ne cessait pas. Que de fois mon corps s'est arrêté, mais mon esprit continuait de courir. Et c'est pourquoi, en cette nuit, je ne te demande pas seulement le sommeil, je te demande le véritable repos. Celui qui ne calme pas seulement les mains, mais aussi les pensées. Qui apaise non seulement les pieds, mais aussi les émotions. Qui suspend non seulement les tâches, mais l'agitation de l'âme. Père, j'ai besoin de ta paix. Pas la paix du monde, qui dépend des circonstances, du contrôle, des garanties, mais ta paix, celle qui surpasse toute intelligence et garde les cœurs et les pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. Celle qui n'a pas besoin de justification, celle qui entre en douce comme un soulagement et demeure comme un roc, une paix qui dissipe la peur, qui dissout l'angoisse, qui fait taire les cris intérieurs. Envoie, Seigneur, ta paix maintenant, sur mon âme, sur mes muscles tendus, sur mon estomac noué, sur ma poitrine parfois oppressée par l'anxiété. Touche de ta main invisible chaque partie de mon corps qui porte le stress, l'inquiétude, la précipitation, l'auto-exigence. Que tout ce poids fonde maintenant dans ta présence. Que je ressente la légèreté que seul ton repos peut offrir. Tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu chapitre 11, verset 28. Alors je viens, avec mes fatigues, avec tout ce que je n'ai pas pu accomplir aujourd'hui, avec les affaires inachevées, avec les décisions reportées, avec les paroles non prononcées, avec les sentiments mal compris. Je viens à toi, Seigneur, et je dépose tout cela devant ton trône. Je ne veux rien emporter de tout cela dans mon lit. Je veux m'allonger avec une âme libre, me reposer comme quelqu'un qui sait que le Père veille sur tout, comme un enfant qui s'endort dans des bras sûrs, sans comprendre le monde, mais sachant qu'il est entre de bonnes mains. Accorde-moi la sérénité, Père, pour affronter ce que je ne peux pas changer, pour accepter ce que je ne comprends pas encore, pour faire confiance, même dans l'obscurité. Apprends-moi à ne pas lutter contre la nuit, mais à croire qu'elle fait partie de ton plan. À croire que le sommeil est aussi un acte d'adoration, un acte de foi qui dit « Tu prends soin de moi, même quand je ne peux pas veiller. » Ta parole dit « En vain vous levez-vous tôt, vous couchez tard, et mangez un pain gagné avec peine. » Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, 2. Et c'est sur cette promesse que je me repose. Si tu veilles pendant que je dors, alors je n'ai pas besoin de rester éveillé en vain. Si tu agis dans l'invisible, alors je peux fermer les yeux en paix. Père, je sais que mon corps réclame du repos. Mes muscles sont douloureux, mes paupières sont lourdes, mon esprit est épuisé. La fatigue n'est pas seulement physique, elle est existentielle. Mais tu sais tout cela. Tu as formé chaque fibre, chaque cellule, chaque soupir de mon être. Tu sais comment me renouveler. C'est pourquoi je te demande que cette nuit soit restauratrice, que mes énergies soient renouvelées, que les tensions du jour se dénouent dans tes bras, que mon sommeil soit profond, réparateur, complet. Et au-delà de tout cela, Seigneur, je te demande la paix pour mon esprit, la paix véritable, une paix qui ne dépend pas des problèmes résolus, une paix qui naît de ton esprit en moi, une paix qui n'a pas besoin de raison, qui vient comme un voile me couvrant doucement. Que rien ne vole ma tranquillité cette nuit, ni les souvenirs douloureux, ni les peurs du lendemain, ni les pensées bruyantes, ni les pressions de la vie, ni les accusations du passé, ni les mensonges de l'ennemi. Pose ton bouclier autour de mes pensées. Garde mes pensées en toi. Que je ne repasse pas les fautes du jour quand je devrais dormir. Que je ne prépare pas les soucis de demain quand je devrais reposer. Que je ne m'égare pas dans les suppositions et les doutes, mais que mon esprit trouve refuge dans ta fidélité. Tu es le même Dieu qui a dit à Israël,
Ma présence marchera avec toi, et je te donnerai du repos. Exode chapitre 33, verset 14. Et si ta présence est avec moi cette nuit, alors le repos viendra. Je sais que je n'ai pas besoin de le mériter. Ce n'est pas par performance, c'est par grâce. Cette même grâce qui m'a pardonné, qui m'a soutenu, qui m'a accompagné tout au long de ce jour. Maintenant, elle m'invite à poser ma tête et simplement faire confiance. Alors, Seigneur, je te remets mon sommeil. Je te consacre ma nuit. Je t'offre mon repos comme un acte de louange. Et je te supplie, permets-moi de me réveiller nouveau, renouvelé, entier à l'intérieur, léger à l'extérieur. Que mes rêves ne soient pas troublés, mais paisibles. Que mes pensées ne soient pas envahissantes, mais silencieuses. Que mon corps se repose et que mon esprit se détende. Que cette nuit soit plus qu'un cycle de sommeil, qu'elle soit un moment sacré de ta visitation, pendant que le monde dort. Travaille en moi, Seigneur. Travaille dans les zones que je ne perçois pas encore. Guéris les blessures que je n'ai pas encore nommées. Transforme les habitudes que je ne t'ai pas encore remises. Purifie les désirs que je n'ai pas encore alignés sur les tiens. Fais ton œuvre en silence, comme un potier qui façonne son vase pendant qu'il repose entre ses mains. Et si demain je dois faire face à des luttes, que je les affronte avec une âme légère. Si je dois rencontrer des personnes difficiles, que je porte en moi ta paix. Si je suis éprouvé, que j'ai de la force intérieure. Si je suis blessé, que je réponde avec douceur. Mais tout cela, Seigneur, commence ici, cette nuit, dans cet abandon, dans ce repos que je t'offre comme un autel, car tu donnes le sommeil à tes bien-aimés, et je me déclare tien. Apaise donc mon âme, comme un enfant sevré auprès de sa mère. Ainsi est mon âme en moi. Psaume 131.2. Et je te loue, car ton soin est plus grand que toutes mes craintes. Bonne est cette nuit, car tu l'as créée. Bonne est la quiétude, car c'est le temps de la confiance. Bonne est l'obscurité, car dans elle ton regard brille plus fort. Et ainsi, avec la sérénité dans l'âme, le corps abandonné, l'esprit remis, je me repose dans les bras de ton amour éternel. Amen. Seigneur, me voici, au bord du sommeil, au bord du silence, au bord du sacré. Après m'être répandu en louange, en confession, en supplication et en offrande, après t'avoir adoré pour ce que tu es, et non seulement pour ce que tu fais, j'arrive à la fin de ce parcours de prière, le cœur plein, plein de ta présence, plein de ta paix, plein de l'espérance qui naît quand tout autour se tait, et que seule ta voix demeure. Ce n'est pas une espérance vide, illusoire, bâtie sur des émotions passagères. C'est une espérance fondée sur le rocher qui ne chancelle jamais, sur la promesse que tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Sur la certitude que, même si la vallée est obscure, il y a une lumière au bout du chemin, car tu es la lumière. Oui, Seigneur, mon espérance est en toi. Elle n'est pas dans les nouvelles, ni dans les circonstances, ni dans les prédictions humaines. Elle n'est pas dans les statistiques, ni dans les réussites, ni dans les applaudissements. Elle est dans ta fidélité. Elle est dans ton caractère. Elle est dans ton nom, ce nom qui est une tour forte, vers laquelle le juste accourt et se trouve en sécurité. Proverbe chapitre 18, verset 10. Car tu as promis, et tout ce qui sort de ta bouche est vérité. Tu as promis de ne jamais m'abandonner ni me délaisser. Hébreux chapitre 13, verset 5. Tu as promis d'être avec moi tous les jours jusqu'à la fin. Matthieu chapitre 28, verset 20. Tu as promis de renouveler mes forces quand je serai fatigué. Ésaïe chapitre 40, verset 31. Tu as promis de donner une paix que le monde ne peut offrir. Jean chapitre 14, verset 27. Tu as promis que rien ne pourra me séparer de ton amour. Romains chapitre 8, verset 39. Et si tu l'as promis, alors je peux me reposer. Alors je peux espérer. Alors je peux vivre les yeux levés vers les cieux.
même si mes pieds foulent les épines. Car l'espérance qui vient de toi ne déçoit pas. Elle est comme l'encre de l'âme, ferme, sûre, inébranlable. Seigneur, je ne sais pas ce que le nouveau jour apportera. Peut-être sera-t-il léger, peut-être exigeant. Peut-être viendra-t-il avec de bonnes nouvelles ou peut-être avec des épreuves inattendues. Peut-être exigera-t-il de moi plus que ce que je pense pouvoir donner. Mais quoi qu'il en soit, je te fais confiance. Je crois que tu seras avec moi. Je crois que ta grâce me soutiendra. Je crois que ton amour me gardera. Je crois que ton esprit me guidera. Oui, je crois. Pas avec une foi parfaite, mais avec une foi sincère. Pas avec un cœur sans défaut, mais avec un cœur entièrement à toi. Je crois parce que j'ai déjà vu ton soin auparavant. Je crois parce que tu m'as déjà soutenu dans d'autres nuits d'incertitude. Je crois parce que j'ai goûté à ta consolation quand tous m'ont abandonné. Je crois, même sans tout comprendre, parce que je sais l'essentiel. Tu es bon, et ta bonté dure à jamais. Je sais que tu ne m'as pas promis une vie sans douleur, mais ta présence au milieu d'elle. Je sais que tu ne m'as pas promis des jours faciles, mais une compagnie constante, et cela me suffit. Savoir que je ne serai jamais seul. Alors, mon Dieu, quand mes yeux se fermeront, que mon esprit demeure en toi, que mon repos soit l'expression de ma confiance, que chaque battement de mon cœur, même endormi, soit une louange, que chaque rêve porte la trace de tes promesses. Car je ne vis plus pour moi-même, je vis pour toi. Et même quand je dors, je suis à toi. Comme il est écrit, que nous vivions ou que nous mourions, nous appartenons au Seigneur. Romains chapitre 14, verset 8. Et si nous sommes à toi dans la vie, alors nous sommes à toi dans le repos aussi. Seigneur, je veux te glorifier jusque dans mon sommeil. Je veux que mon offrande quotidienne t'élève. Je veux me réveiller avec ta gloire comme premier souffle. Je veux vivre le nouveau jour, non comme un jour de plus, mais comme une nouvelle opportunité de refléter ta bonté. Je ne veux plus perdre de temps avec ce qui ne te glorifie pas. Je ne veux pas m'attacher à ce qui est superficiel. Je ne veux pas vivre pour moi. Je veux que mon souffle te loue. Je veux que mes paroles édifient. Je veux que mon travail t'honore. Je veux que mon silence soit rempli de ta présence. Que demain, en ouvrant les yeux, je me lève avec un but. Non pas poussé par la pression, mais mu par la conviction. La conviction que je suis appelé à vivre pour ta gloire. Que je suis lumière au milieu des ténèbres. Que je suis une lettre vivante, lue par tous. Que je suis sel sur cette terre sans saveur. Même si j'échoue, que je recommence. Même si je tombe, que je me relève. Même si je pleure, que je ne perde pas l'espérance. Car à chaque aurore, tu renouvelles ta miséricorde. Lamentation chapitre 3, verset 23. Et c'est sur ce renouveau que je veux marcher. Non guidé par le passé, mais par l'espérance qui naît avec la lumière du jour. Non dans la crainte du futur, mais les yeux tournés vers l'auteur de mon histoire. Et c'est pourquoi, dans cette dernière prière de la nuit, je te supplie de toute mon âme, Esprit Saint, viens sur moi maintenant. Viens sceller ce moment par ta présence. Viens reposer sur mon être fatigué. Viens réchauffer mon âme. Viens apporter le calme là où demeure encore l'agitation. Viens souffler sur mes pensées. Viens inonder cette chambre de ta paix. Viens sur ma maison, sur les portes, les pièces, les murs, sur chaque personne qui y habite. Que la paix règne dans ce foyer. Que le repos profond soit accordé. Que l'âme soit soulagée. Que chaque recoin de ce lieu soit consacré à toi. Esprit Saint, conduis mon repos. Garde-moi des cauchemars. Protège-moi des attaques de l'ennemi.